Oke cuy, lanjut lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Karena gue baru pertama main ke tempat dia, jadi gue nanya jalan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kiri cuy. Anjir, oli samping habis. Oper satu. Ini tinggal bisa pulangnya apa enggak ini gua. Aduh, anjir. Anjir. Jalannya bahaya banget cuy.
Ini kalau dari atas jalannya halus. Tadi di roda mah gue goyang-goyang. Bahaya cuy ini mah. Lebih baik kita nyantai tapi kenceng. Gimana ya? Sulit. Berdua coy. Wah ini jalan halus coy. Jalan halus ini bener. Cuman rame. Wah ini apa ini? Salah masuk ini. Oh bukan. Bener. Keren gue tol coy. Aduh. Payah. Loper 3 ini ya.
Boleh. 34. Gua mau tempat lainnya Pak. Mana? Tebet Kampung Melayu. Oh Tebet ya? Ini proper 4 kayak gini mah kalau nggak salah. Iya 4. Satu lagi cuy. Hah, ternyata rumahnya jauh ya. Jadi ini orang yang waktu pas gua travel dia nolongin gua cuy. Dia juga udah pernah main kontrakan gua situ Tangerang. Jadi gue juga pengen main juga ke situ sih. Orang dia bilang main aja. Ya jadi karena gua nggak enak, ya udah main lah. Selagi gua lagi kelima ini Duren Sawit dan bener. Jadi waktu minggu kapan ya? Minggu lalu udah lama. Gua keluar motor gua trouble cuy. Lah, dia di jalan nemuin gua terus nolongin gua cuy. Ternyata ramai. Oke, gua minggir dulu, minggir. Minggir telepon dulu coy. Takutnya